الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Ha, ha, dong. Oh, liburan, ka liburan ni pun. Di luwa hana ureueng, di luwa? Mana? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan setengah daripada hak sekampung itu bahwa jangan ia meninggikan akan rumahnya atas rumah sekampungnya itu, yang melindungi daripada masuk angin ataupun mengkelamkan akan rumahnya itu, melainkan dengan izinnya. Jadi, nyoe mantong teuntang hak geutanyoe bertetangga, hak berjiran. Sebagian daripada hak geutanyoe berjiran, apabila geutanyoe reuncana teunak peumanyang rumoh, deungon teumpat-teumpat rumoh, rumoh tanyoe, tangga toe-toe dah. Kenapa? Keu mentang-mentang ban péng tanyoe ka jeuneuh tanyoe. Apabila tapatéh haba agama, damai udeb lam gampông tanyoe. Nyoe keu lagée neuh tanyoe. Péng-péng lôn, rumoh-rumoh lôn. Urusan. Urusan ureueng laén. Tapi lam agama keu meunan, apabila neuk reuncana geutanyoe tanak peumanyang rumoh, gara-gara kadang geutanyoe peumanyang rumoh, angén lam rumoh ureueng sampéng tanyoe hana tamong lé, mata uroe ka tutôp, jeuet tapeumanyang beuna idhin daripada tetangga tanyoe. Ya. Nyoe tetangga bila ka toe that, toe that meutempel lam rumoh. Jadi inoe rumoh tanyoe, sideh rumoh jih nyang laén. Nyan kalon. Trok keunan geuatô lé agama, kon ban mentang-mentang itôp péng le, rumoh-rumoh droe teuh urusan ureueng laén. Karena kadang-kadang gara-gara geutanyoe peumanyang rumoh, gobnyan seupôt, gobnyan udép ka hana meudoa hobi gara-gara tanyoe. Nyan, nyoe reuncana lôn nak peugöt lantai dua, hai cuma jarak ipah itu tu rumoh droe hana peugöt. Geutanyoe pih watèe lagèe di péng-péng gob, ka peugah ju peugöt ju keudeh kan. Cuma meuneupeusé keudeh bacut bèk that jih rumoh lôn meunan. Nyan, kalon udép ngon tetangga. Bèk putôh. Bèk gara-gara geutanyoe peugöt rumoh, ban mentang-mentang péng tanyoe pageue cukôp manyang-manyang lé geutanyoe. Ha, cukôp manyang laju wiyueng ngon tapeugöt, jih hana rajak lé, kadang rumoh jih likot tôp idok kanan nyan lampôh tanyoe. Ha, nyan sép glak Allah Taala geutanyoe. Ya kan? Jih keunan ureueng Arab rumoh jameun, hana ju inoe rumoh si A, inoe rumoh si B. Hana ju pageue-pageue meunan. Lagèe na, lagèe meunan. Saboh lampôh, saboh lampôh. Hana meuklok nyang sapeue. Ha? Hana meuklok sapeue. Dak jinoe pileue rumoh lagèe nyan. Hana dawa sapeue. Karena udép meunyoe udép dalam agama, hana dawa. Dan sebagian daripadanya, apabila membeli oleh engkau akan buah-buahan, maka beri akan dia akan hadiah. Maka jikalau tiada mau memberi akan dia, maka sembunyikan olehmu, sekira-kira jangan dilihat oleh orang sekampung itu. Peue tabloe boh kayèe, peue tabloe dum, peue tabloe lah. Apabila hana reuncana jok pada tetangga, thom oleh trok keunan. Bèk peulikak. Boh limo deuh kantong putéh nah. Ikalon nenek sampai rumoh, mak bereh nyoe ka ijok tong saboh. Meunyoe hana reuncana jok, thom. Apabila ada beudeuh, nyan taintat-lah sampai rumoh meudua boh. Kadang-kadang na aneuk geuh nyan. Nyang na seudeh kan, mak, na iboh limo lé tetangga. Wan ijok saboh ureueng. Nyang gara-gara nyoe, rhot keu dosa teuh. Apabila hana reuncana jok, sembunyikan. Bèk peudeuh. Geujok watèe geubloe eungkôt surée. Geubloe lé ureueng chik nyoe teunyemeng kana. Geubungkôh ngon plastik nyan watèe geulhak bak tangieng cuyu-cuyu keudeh. Hai teupeu lé ureueng gampông. Ladôm ikat bak iku peudeuh. Hana itanyong pih, "Pak, peugah lom keudroe." Nyoe surée Pak. Jok gob that. Watèe geutagun, tacumbé sagai masak minyeuk eungkôt surée. Meusikrek hana geudeh tetangga. Kadang-kadang, walaupun nyan ata tanyoe, menyebabkan rhot keu dosa. Nya, kan? Ulôn di sampéng rumoh ureueng gasien, hai hantom geu-eu data lagèe nyan. Ya, gampông kan? Jadi nyang hana reuncana jok thom. Ha. Ka biasa lah. Hanjeuet keu hawa gob. Masalah. Nyan bina baru-baru puwoe benda. Nyoe pada puwoe boh drien. Jangankan peugah hana tatôb, tatôb mubée. Dia dah peugah, dia meulah tangga meudawa. Jadi watèe geupeugah lagèe nyoe, kadang-kadang udép geutanyoe kon na gasien na kaya lam gampông. Nyoe udép nyoe kadang-kadang pulo udép lam komplek kaya mandum kan. Kebiasaan geuh dan hanjeuet keu saboh aib lagèe nyan, masalah. Dan sebagian daripadanya bahwa jangan engkau keluarkan akan anakmu serta makanan yang dilihat oleh anak orang yang sekampung yang mengingini akan dia. Ya, sebagian lom bahwa apabila aneuk itôh teubiet u luwa, bék tabi makanan. Gara-gara eunteuk tajok makanan bak jih, keucuali bagi keu aneuk miet laén. Nyoe nyak pajoh luwa deh, nyoe teujok keu si jéh ngon beuh, sikrek lapo beuh. Jeuet. Nyoe aneuk dia kali bawa ko. Ngon lé kai kalon aneuk lé pulang lau aneuk ureueng gazi deungon kadai hantu ieu lagèe nyan. Dua lakèe bak mak. Jadi apabila tanam teubiet aneuk tanyoe, hana rencana jok keu aneuk-aneuk laén, bék sampai iba makanan sira watèe teubiet nyan yang dapat mengingini oleh anak-anak tetangga lain. Ya, kadang na ciki dah cukup mangat ni. Dah teubiet aneuk, teubiet meupeuet boh, jok kana aneuk miet ikeue peuet droe. Bagi saboh-saboh. Nyang keu seb damai udép lagèe nyan. Tinggai teubiet aneuk nyan, bagi keu nyoe, boh tutui, boh tutui keunan pajoh keu nyan. Boh tutui. Boh na ayolah. Jih nyan mudah. Nyang keu laén nyoe, kok boh tutui. Hai kamoe nyoe na. Inti jih na ajo. Ha, han sampai ingin aneuk laén tetapi Nabi. Boh tutui, sabab aye barang nyan. Pajoh boh meuria inong, kadang ka cukup jareueng boh nyan. Dipike peue kai. Setui. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza tabakhta qidran fa aksir ma'aha, summanzur ba'da ahli baitin min jiranika faghrif lahum minha." Apabila masuk engkau akan makanan di dalam periuk, maka banyakkan olehmu akan air kuahnya, kemudian maka tilik olehmu akan sebagian ahli rumahmu daripada sekampungmu, maka sendok olehmu berikan bagi mereka itu daripadanya. Mungkin sering dah dengar. Apabila geubai Nabi, nyoe hadis riwayat Muslim, sahih hadis. Apabila geutanyoe rencana masak makanan dalam periuk, tapeuleueh kuah. Ka hana taboh asoe watèe tajok ureueng gampông, kuah tau. Jadi com itarek bèk sop barang. Hai dupu po sop. Tabagi keu ureueng gampông, geudeh seumangkok-seumangkok, sikrek asoe dalam. Tapeuleueh kuah. Kadang-kadang ngon kuah nyan di ganya hijroh. Sie dalam sikrek lagèe tajok ganya. Tapi kuah beuleu-beuleu. Keujeuet watèe tagun, beuleu bumbu, tatamah beuleu kuah. Kana dit asoe, seb keuluwarga tanyoe, tajok kuah tagun. Malah ladôm di geutanyoe salah. Kuah tok ijok. Nyan pih jitem jok. Keunoe kadang-kadang di ureueng tetangga bana bersyukur. Nyoe hana rencana jok, baik jok, jeulaih kuah-kuah meunoe lah. Baik kuah. Han tajok bui geuh. Bèk mangat keunoe, ijok tan. Tajok model laén lom perkataan. Tapi jok-jok dah hana urusan dengan geuh nyan. Nah, jadi sesuai dengan geupeugah Nabi, lagèe nyan boleh. Ya, kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syaral muslimati, la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina syatin." Hai perempuan segala orang yang muslim, jangan menghinakan akan orang sekampung, akan orang yang sekampungnya, dan jikalau hanya ia memberi dengan kaki kambing sekalipun. Hadis riwayat Bukhari. Kata hadis, geupeugah Nabi, "Ya ma'syaral muslimat, wahai ureueng-ureueng nyang muslim, ureueng-ureueng nyang muslim, bèk geutanyoe hina tetangga, walaupun kaki kameng geujok geutanyoe." Lagèe tapeugah tanyoe, geuleueh kuah bacut ka di tetangga kan, inak jok geutanyoe asoe dit tapi han seb, kana rencana lhèe droe jak jok. Geutanyoe bèk tahina ureueng jok nyan. Wah, jujur geutanyoe. Kaki kameng. Tatagun kaki kameng, kiban tajok kaki leumo. Ya, kamoe kan? Peue nyang jok di ureueng gampông nyan teurimong. Ka ék di tanyoe, bèk hina makanan nyan. Buroe geuh, buroe geuh. Nah, meunan. Ka bèk hina. Barô jok nyoe boh tutui, boh meuria, alhamdulillah. Nyoe memang dek dah awak makanan nyoe. Pujoe lé deh. Barô siglak beutôi beutôi. Ait makanan nyan. Teuma nyoe beureh that makanan. Trép that sawab. Meunan. Jadi ureuëng jok seunang até, ikhlas. Meunyoe tahina watée geujok, peugah bak aneuk, "U mangat peue hana rumoh nyan seb rumoh nyoe, seb uroe nyoe, apa jok lé?" Hana peucukon bacut. Ulôn kadang-kadang taboh dikeue jih. Beutôi sakét? Nah, ka hana tapajoh beumeunan. Kadang-kadang meunyoe jeuet keu teutangga blah di lom, jeuet tabah keudeh. Bék tahina. Makanan nyan bék tahina, ureuëng jok bék tahina. Nabi han dong hina makanan, walaupun hana mangat. Daripada makanan nyan nyang ék kali pengalaman pajoh barô, hana pajoh. Hana gaya tu, woi tagut, hana meunan. Hana pajoh. Kadang ék rulée. Jitagun kulét mulieng hinoe, ka ék di nyoe. Ureuëng hinoe. Lagée pajoh reundang. Geutanyoe nyoe tahina makanan nyan. Geutanyoe. Awaknyan cukup mangat. Bukti jih, ubena acara khauri na, jadi ka mangat. Geutanyoe hana. Keupeue urusan tahina makanan gob nyoe? Hai, itu yang gob. Bubur ayam hana, lagée ék mi meunan. Bak geutanyoe. Bak ureuëng laén. Nyang keujeuet bék tahina. Ureuëng jok makanan bék tahina, makanan nyan juga bék tahina. Nyoe ka basi kenapa? Hana pajoh lé. Teuma itu walaupun lagée nyan ka kheueh. Bék takheun-kheun geuh nyan, meunan keudeh. Meubak gob bék tapeugah. Beuh, karena ka basi ban pajoh. Nyoe ka basi, ha? Kira-kira ka watée tapajoh ka hana paih lé, nyan taboh secara nyang lagu. Lagée keu ureuëng gampông kru, seumangat u likot ju keudeh kan? Ha, jeuet pajoh lé. Nyan, bazir kan? Cuma ureuëng nyang jok salah. Geutanyoe pih watée na jok kadang-kadang makanan ilée, hai nyak bék ka jok makanan hana gét lé, malée gob deuh. Ya, segar-segar laju nyang kuah meuteumé sak-sak meunan. Nyoe ka dua ka lheueh, peutu'um dua goe laju keu ureuëng. Teumpat ék pajoh keudroe laju dah. Jadi geutanyoe jok pih hati-hati. Ya, yang terbaik lah laju tetangga. Nya kampung kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من كان له جار في حائط أو شريك فلا يبعه حتى يعرضه عليه." Barang siapa ada baginya sekampung di dalam pagar ataupun sekutu, maka jangan ia menjual akan dia hingga memberitahu akan dia atasnya. Tetangga saboh bageue nyoe. Saboh lampôh. Tetangga nyoe. Kadang-kadang nyan tanoh tanyoe, iduek hinan nyoe. Watée peugah jangan jual, maka dia ada tanyoe. Ha, ataupun bersekutu tanoh nyan. Dua tabloe tanoh nyan jameun ngon jih. Tabloe tanoh nyan dikrek dua tu. Ha, nyan pok toh tanoh nyan bah nampak. Woi tabloe tanoh nyan dua. Peugah rumoh ka saboh, rumoh lôn saboh. Nyan bersekutu bak tanoh nyan. Tapi pat posisi tanyoe ha depan. Rumoh memang blah nyoe tapeugah tanyoe. Tapi kalau teuntée nyan hak tanyoe blah nan kadang. Ataupun di tetangga tu peugah rumoh ateueh tanyoe-tanyoe. Watée tanak peubloe, mupakat deungon jih. Peue nyan tanoh nyang meuseukutu ngon jih, ataupun ata geutanyoe lam pageue tanyoe iduek, di saat tanak peubloe watée nyan, mupakat deungon nyoe rencana. Tanak peubloe tanyoe ban cara. Aduh, aduh, ma bék ilée, hai cubang ilôn, hai tuho minah. Bék ilée. Karena doa ureuëng nyan bahaya. Bék mentang-mentang ilée, nah, lôn, oh, gede, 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 oh, ka minta-minta, ka jadi lôn Allah lah. Nyang urusan dah. Kon gede nyang urusan keu ureuëng nyan. Ngon Allah Taala urusan dah. Uroe nyoe jeuet tapeulaku uroe nyoe ureuëng gasien nyan. Tapi deungoe. Pabeh di Allah Taala. Gét-gét kan? Watée geupeugah dalam kitab lagée nyan, watée peugah lam hadis lagée nyan. Hana mentang-mentang deh. Nya, kan bah? Nyoe tanoh nyoe tabloe dua. Tapi jeunai rot keunan udah penjara. Jadi lipat laju, peue rencana, peue kacok keudroe tanoh lôn keudeh ju atau kiban. Ka meunan. Dan nak peubloe ideh kon bak tetangga tanyoe ideh. Bèk ureueng laén lé tanyoe. Karena tetangga dia kena ék bloe. Ureueng nyang ka na ubloe jeuet, ubloe ilôn. Nah, meupakat deungon jih. Nah, nyang tiba-tiba ka Cina sampéng tanyoe. Ka Cina hai bukan. Ha, kan? Geutanyoe bak tetangga. Ulôn, rumoh tanyoe ngon rumoh tetangga sip tahu. Ai taduek lé na gampông adak na minah kota ideh. Rencana lôn nak bina rumoh hai cuba. Nyoe tanoh lôn nak bloe sekian nyoe kiban cara pun bloe kata. Bèk, hai lôn bloe laén. Bloe. Nah, nampak kan? Nyoe ureueng gampông ka geudhôt lagèe nyan. Tanyong lé bak siblah ka dai bloe jih. Bèk tanyong ureueng laén. Dak ngon di sampéng rumoh, dak murah-murah bacut, kon han teulah. Lanjut bermasalah. Ya, kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yamna'anna ahadukum jarahu ay yada'a khashabatan fil haitin." Jangan menegahkan oleh seorang kamu akan sekampungnya bahwa menaruhkan ia akan kayunya dalam pagarnya itu. Tetangga ideh. Nyoe jih keunan kayèe-kayèe dak bu keunan. Ataupun papeuen-papeuen tetangga jak peuduek dalam pageue tanyoe. Bèk dah, bai peuduek dah. Teukeudi pih hana ilakèe idin sekalipun, mak meunan. Teungoh na kayèe nyan, jeuet peuduek lam poh jih. Adapun na ilakèe idin, jeuet peuduek kayèe nyan, mak meunan, bèk dah. Na pagu-pagu kayèe jameun tanyoe kan, ataupun inoe kayèe-kayèe, kayèe papu-papu, na pokok jih kayu lah. Jeuet peuduek dalam pageue tanyoe tetangga. Bèk tateugah. Geutanyoe udeb tetangga saling bantu, bah meunan. Di saat geutanyoe singoh akan lagèe nyan, nyoe dadam geutanyoe hai bi peuduek adat-adat jih bak geutanyoe. Watèe peureulèe geutanyoe singoh, na ka ingat lhèe buleuen ka lalu. Jih keudeh, ikut rumoh droe, lanjut. Nyang ka meurusai dah. Ban ka kleh sigoe, ka sumudé ampang tetangga. Ban ka hana paih tetangga, meujungkat-jungkat taseumayang, ada meucum bèe syeuruga. Bèe dan telok. Meucun-cun muka tetangga itu, beujroh. Tetangga nyan lagèe syara tadi. Ya, keempat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annal jara yada'u jaz'ahu fi haiti jarihi sya'a am aba. Telah menghukumkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa orang yang sekampung itu harus menaruh ia akan kayu rumahnya itu di dalam pagar sekampungnya, sama ada ia berkehendak ataupun enggan. Rasulullah geuyue lagèe nyan. Kadang papeuen rumoh, nah, kayu rumahnya ataupun bentuk kayu. Jadi peuduek aju bak tetangga dia kan. Peue na, peue teurimong, hai teurimong, tetap jipeuduek. Hukum jipeuduek. Hukumkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa harus menaruh ia akan kayu rumahnya di dalam pagar sekampungnya. Jeuet. Hukum lagèe nyan jeuet, han desya. Peue hana idin, peue na idin, hana desya. Meuitong ngon mangat lakèe lah idin. Nyoe lôn peuduek bak kayèe inoe. Geutanyoe ka teupeu lagèe nyan. Hanjeuet, hanjeuet. Tapi dah hukum, jeuet mak untuk menghindari itu bèk meuklok tetangga. Keulah hana pulah. Peuduek bak laén, bak tetangga blah deh mantong. Nah, nyoe geutanyoe mengerti tentang hukum, hukum-hukum bertetangga, nyan aman. Rat deh hukum agama, rat nombor agama, cukup, geutanyoe mengerti jih hana. Meunyoe jih hana muphom agama, payah tajaga bukan? Tapi meuklok. Jaga tapi lima wejangan-wejangan keu jih. Meunoe-meunoe itu udeb. Nyang keu nyan guna beuna ileumèe tu nyang keu nyan. Trok bak udeb meuteutangga beuna ileumèe. Kiban cara udeb. Kon sidroe ureueng donya nyoe. Kadang-kadang ureueng kaya sidroe geupike udeb. Kana jeuet geutupah mandum. Ninggai kèe singoh, upah lah ureueng ba pun. Meuninggai kèe singoh, bupah roh ureueng meudoa. Hai lawan. Cukup jai meusipreuk ureueng kaya, meulalat tajak watèe meuninggai geuh nyan. Na pih. Payah itawar untuk ba manyét geuh nyan, payah itawar padit ongkoh ba. Nyoe jinoe nyoe. Watèe udép. Kan? Watèe meutintong tadi kan? Nyang keu nyan ka lheueh teuh. Di na sidroe aneuk muda, di bak geutanyoe di Aceh. Jiék geuh nyan, awai gaki kaya. Hana geuturi lé mado dah. Hana trép kaya memang dum lah. Begitu tadée geuh, watèe geuduek bak kios nyan, bak kios geuduek nanggroe. Jamok bak idong bak tuboh nyan. Ureueng kupi bak tabak nyan tu. Teusisih nyan. Teungoh geuduek ureueng mata nyan. Geuduek sidroe. Prok ureueng mata. Mungkin penyesalan. Ureueng gampông, sayang ni, tapi nak dra lé dia. Awai gasien geuh nyan, hinan geuh ulai li. Begitu kaya, hana geuteupat lé. Lubang wai, lam salah. Begitu gasien, hinan lôn geuduek, hana upai lé. Beutôi dah, prok ureueng mata. Pun apa kan? Sikrek dan mutu 18 krek jeuet lawai. Na teuingat keu jameun? Geuyue watèe taék idong watèe, beudak uyueb, beudak watèe. Baru sadar. Itu sama, beda sagai. Uroe jih geutanyoe gasien nyoe kaya, ka le péng nyoe. Adapun masalah persahabatan, udép bertetangga sama hana mubah. Nyang uroe jih geutanyoe hitam tarék jih seudeukah ikot geutanyoe, jinoe geutanyoe seudeukah. Nyang sagai beda. Ya, kamoe. Na pertanyaan? Nyang ka beuhat kampung. Meunyoe ka lagèe nyoe, kon bri mudarat bagi nyoe. Bang geupeugah lagèe nyoe nyan apabila hana memberi mudarat kepada po rumoh. Taduek lam komplek nyang suson papeuen bak rumoh nyoe, kon cukup meuguta. Nyoe geupeugah lagèe nyoe, peukara nyoe luwah. Hana meunan meucut baju. Ha? Ha, lagèe gampông. Ubé lam peungan bola lampôh nyoe. Sagoe peugét, hana rusak. Meunyoe lam komplek taduek. Honda rot han lé nyoe. Nyoe papeuen lé seukampung, ya tu ikan ya ambe. Ié bangun jih semen bak drah lé beudôh. Nah, berarti apabila memberi mudaratnya, hi kan? Nah, nyoe kupeugah lagèe nyoe, apabila hana memberi mudarat ngon tetangga, tapeuduek ngon tetangga jih. Hana memberi mudarat. Malah kadang-kadang gèt lah inan. Tanoh-tanoh nyang hana tapakèk, kai peuduek ijih kai pakèk. Na pala-pala ideh kan? Ha, gampông luwah ideh. Hana, mai dong nyang peuduek ka sebagai di. Tadi nyang peuduek kayèe droe itu bukan. Baik 18 thôn kayèe dayong. Ikeue pun hana cocok lé kayèe nyan. Itu keu tapeuduek kan tadi. Ha, kadang-kadang tanak bangun rumoh. Tapeuduek siat lah meusibuleuen hinan. Dan dang tapeuék ubong. Nyoe surah tabloe seutak seumén meuseu kan? Tapeuduek siat lah dan dang ibangun lé utôh. Hana trép lah. Hana meudhon. Nyang keunan bahaya itu kadang-kadang uap geutanyoe mengganggu ureueng laén. Tapi meunyoe kadang-kadang udép lam komplek kan saling mengerti. Uroe nyoe tanyoe singoh, tanyoe lom. Kadang-kadang ureueng-ureueng nyang muphom, kon cara geuilah daya, jalannya hana geutôb. Lalu lom geutôb. Kurusi nyang geuduek-geuduek jih na. Meudoa. Nyan hanjeuet lé lagèe nyan kan? Karena ureueng dalam komplek kan hana sama pikiran. Tapeuduek moto geutanyoe, ureueng tetangga geutanyoe, ka jeuet lam oke, ureueng laén. Itu mana? Doa kan kau, itu ya sini buat geutanyoe. Ya Allah, na cara neugulong di apa nyan. Ya, mana keungkah hana mangat lagèe nyan. Hai bak lôn na lagèe nyan. Hai peugah jeuet. Lagèe nyan hana pakoe ureueng gampông. Begitu buka khauri, hana jai. Hana lagèe neuheuet keu nyan keu ureueng. Nah, bak ka tadi, ka klik. Nyang keu lagèe nyan, watèe lagèe nyan itu menyesal ni. Begitu bak le péng itu anggar bacut, embong bacut, begitu neuheuet keu ureueng gampông, meujieu dah. Lewat itu keu nyan aja. Teuma. Nyan, meukiban beugöt. Leumo ka tadô inan, meunu-meunu keu mangat-mangat lagèe ureueng jak tam. Meuh aja tapeuduek inan nyoe tam jak keupeue. Meuteutangga na peumaya. Meuteutangga. Kita mau ngabéh. Jadi wajéb that tapakoe teutangga. Kadang-kadang, watèe meupok acara geutanyoe nyan, payah tapakoe nyan, tapreh ulèe. Maksud jih beugöt lah. Ada. Ai geupeugah sibagian ka na peunuang kan. Nyoe hana paih keudè nyang ka mita keudè-keudè laén. Kadang hana gèt tanoh inan. Tapi seubeuna jih keu meunan. Rezeki meuka geuatô lé Allah Taala. Peunyeubab jih bèk ka duek inan. Nah, kadang-kadang lagèe ureueng ngon peurumoh keunan. Hana paih sagai ngon peurumoh. Begitu takat saboh teuk, laju jiék keunan. Mampu jih meubawa rezeki. Beudai jih. Ratna. Kadang-kadang peurumoh nyang keudua nyan nyang meudoa. Nyang peurtama, teumeunak ma bèe. Hantom paih lakoe. Nyang keudua, "Ya Allah, neupeujroh." Nyang keurana, doa apa? Jadi takat beutôi. Nyoe deuh geutanyoe makmu, kadang-kadang idong na moto 18 boh kan. Takat lé saboh teuk. Peurumoh phon meudoa, nyang keudua, ubena harta geutanyoe pabéh. Di bak taduek nyan beureukat rezeki tanyoe. Karena nyang tamita jinoe tanyoe kon le di beureukat rezeki nyan. Meunyoe beureukat walaupun di, teutap jeuet keu buet. Hana beureukat walaupun le hana jeuet keu buet. Hana meuho habéh, ho péng nyoe. Péng 30 juta sibuleuen, ho péng nyoe. Nyan hana beureukat rezeki deh. Kan nyan lagèe Pak Taib peugah beutôi jih kan. Mita carông doa meusaboh teuk kan. Meunyoe ka na nyan nyang phon ka carông doa, bèk tamita lé. Berarti meunyoe na peurumoh gohlom carông doa dua mita rezeki lakoe. Ah, nyoe kan lôn ide. Bèk ka beureh. Malam nyoe buet cara-cara mita peurumoh. Gohlom na lagi kan. Ya, tah parang po dua malam ka rot diri kan. Ka, nyan ka abéh teuntang hak seukampông. Adapun hak segala kerabat dan rahim itu, maka yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu subhanahu wa ta'ala, "Ana ar-Rahman, wa hadhihi ar-rahim syaqqaqtu lahasma min ismi, faman wasalaha wasaltuhu, wa man qata'aha batattuhu." Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku Rahman, yakni Aku yang amat murah, dan ini Rahim, yakni kerabat. Telah Aku belah baginya akan satu nama daripada nama-Ku, yakni Aku terbitkan bagi kerabat itu akan satu nama daripada nama-Ku, yaitu Rahim. Maka barang siapa menghubungkan akan dia, niscaya Aku hubungkan akan dia dengan rahmat-Ku. Dan barang siapa memutuskan akan dia, niscaya Aku putuskan akan dia daripada rahmat-Ku." Jadi hak kerabat, kerabatnya syara. Itu na hak jiran, jiran. Kerabat, saudara. Saudara abang geutanyoe, aduen tanyoe, saudara dekat-dekat. Kerabat, makcik geutanyoe, nyan nyang tahu-tahu, mantong saudara geutanyoe. Kerabat. Jadi geupeugah lé Allah Taala, Rahman adalah nan Allah. Makna Makna Rahman nyang amat murah. Dan Rahim juga nan Allah. Nyang keu Rahim nyan, Allah Taala nan jih Rahim nyan geupeuduek bak silaturahim. Rahim nyan nan Allah Taala. Sibeurangkasoe nyang putôh silaturahmi, berarti ureuëng nyang putôh deungon rahmat Allah. Putôh daripada kasih sayang Allah Taala. Sibeurangkasoe nyang sambong deungon silaturahmi, Allah Taala menghubungkan dengan rahmat-Nya. Le keubanyakan geutanyoe putôh silaturahmi ngon karabat. Dan kadang-kadang singoh ada wak parai harta, wak beuet ka putôh. Hana lé telepon-teleponan ngon adoe ngon adu, hana lé. Putôh. Nyang keu nyan nyang geutham lé Nabi, nyang geupeugah lé Allah Taala, sibeurangkasoe nyang putôh silaturahim dengan karabat ataupun saudaranya, nyan putôh juga daripada rahmat Allah Taala. Ya. Sambung kan? Hana masalah. Maleubèh gèt beuna. Bang keadaan inan, beutôi, ha? Ladôm ureueng jitelepon, telepon apa dia pèng? Kena? Hana pun telepon, ureueng telepon na dia. Sedang telepon si ka pèng jikot. Maka jikot pèng kan jit peugah hana, hana itu. Nyang inti jih silaturahmi bèk putôh deh. Ngon ureueng chik di gampông kan, ngon pak cik-pak cik geutanyoe ka jareueng teutelepon, tapi bèk benci dikeue gobnyan. Beuna teungoh. Uroe raya ada pabéh 20 ureueng, tok, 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 telepon. Ada ureueng, oh, telepon. Tuha kèe ngon jih. Jih telepon droe lah. Meunyoe tapike lagèe nyan sampai kiamat hana hasé buet. Dan meudeh ka jeuet keu Rasulullah, tu ka Rasul peungulée alam. Jijak bak lôn lah. Hana meunan, geujak bak sahabat nyan ka meunan. Walaupun nyan adoe kadang-kadang hana keuhai telepon, kadang pulsa that jih. Ai hana telek-telek keunoe kuah pulsa, nyan keu nyan. Ka teupeu. Itu kadang brok sangkai deh. Ya, Rahim nyan Rahman nan Allah Taala. Rahim. Rahman amat murah, sifat murah Allah Taala. Rahim, kasih sayang Allah Taala. Putôh dengan hubungan dengan kerabat, dengan rahmat Allah Taala juga putôh. Ya, sampai nyoe putôh ngon rahmat Allah Taala. Nyoe putôh ngon kasih sayang Allah Taala ka. Rahmatnya kasih sayang Allah Taala. Keujeuet tacipta sesuatu yang Allah Taala kasih kepada geutanyoe dan sayang kepada geutanyoe. Salah saboh jih menghubungkan tali silaturahmi. Silaturahmi beutôi. Putôh nyan saban cit lagèe taputôh daripada kasih sayang Allah Taala. Taseumayang hana pre, tapuasa hana pre, tapi ngon karabat hana gèt, hana peuharab keu syeuruga pih deh. Ya, ulôn ngon tetangga, ngon sahabat-sahabat silaturahmi beutôi. Sigoe tajak lé, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiban sehat?" Kan jak mita bujur. Silaturahmi paih deungon 12. Nyan jrangon. Han jibi bu ka poh 12, watèe jibi hana peue jibi. Tajak watèe-watèe paih. Seupôt-seupôt, beungoh-beungoh, kan? Hana mengganggu lah. Nampak ya? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sarrahu ayyumadda lahu fi umurihi wa yuwassa'a lahu fi rizqihi, falyattaqillaha wal yasil rahimahu." Barang siapa menyukakan akan dia bahwa dilanjutkan baginya di dalam usia umurnya dan diluaskan baginya di dalam rezekinya, maka hendaklah ia takut akan Allah Taala dan hendaklah ia menghubungkan akan kerabatnya itu. Peugah lé Nabi dalam hadis nyang laén, hadis muttafaqun alaih. Ulama ittifaq bahwa hadis nyan jroh jipakai. Peugah lé Nabi, Sibarangkasoe nyang peureulée umu panyang, raseuki meutamah, takutlah kepada Allah Taala dan hubungkanlah dengan kerabat. Kerabat, saudara, sahabat, tetangga, bék putus silaturahmi. Nyang keujeuet peugah ureuëng silaturahmi mudah raseuki, ya, panyang umu nyang keunyoe. Peureulée geutanyoe luwah raseuki, umu panyang, hubungkanlah silaturahmi, hubungkanlah dengan kerabat engkau, dan takutlah kepada Allah Taala. Watée geupeugah bunoe luwah, umu panyang, geutanyoe umu panyang, lanjutkan umu, kadang-kadang umu 50, tak 50 hana panyang, beureukat umu geutanyoe. Jeuet keu umu. Umu geutanyoe lam ibadah sabe. Hana geupanyang seucara umu nyang hak 50 panyang 60, kadang hana meunan. Kadang seubagian memang geupanyang. Lagée ureuëng meuseudeukah kan, nyang hak 2 thon teuk ka meuninggai, tapi 70 baru meuninggai. Ureuëng beubakti pada ureuëng syik lagée nyan cit. Meunan cit geutanyoe hubungkan tali silaturahmi dengan kerabat geutanyoe. Geupanyang umu lé Allah Taala. Bisa geupanyang umu seubeuna jih, bisa umu lé 50 hana panyang, tapi keubeureukahan umu na. Ya Allah, beureukat umu lôn. Nah, hana ureuëng lakée lagée nyan. Umu geutanyoe memang hana panyang, tapi beureukat. Ho tajak, pengajian, seumayang hana pré, takue gob hana jeuet keu umu. Umu 2060 pih. Seureutôh thon umu. U meulasah tan tom tajak, jamaah hana turui geutanyoe, seumayang tan. Meukeupeu panyang that umu. Nya, kamoe. Jadi inti jih, peureulée mudah rezeki, peureulée umu panyang, takutlah kepada Allah dan hubungkan. Dan kata Sayyidatina Asma, anak Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma, "Qadimat alayya ummi, faqultu, 'Ya Rasulullah, inna ummi qadimat alayya wa hiya musyrikatun, afa asiluha?' Qala, 'Na'am.' Wa fi riwayatin, 'Afa u'tiha?' Qala, 'Na'am, siliha.'" Telah datang kepadaku oleh ibuku, maka kata aku bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya ibuku datang kepadaku dan adalah ia kafir musyrik. Adakah aku menghubungkan akan dia? Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya." Dan pada satu riwayat, "Adakah aku beri akan dia?" Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya, beri olehmu akan dia." Jadi Abu Bakar Siddiq na aneuk Asma. Asma nyoe dari peurumoh nyang nan jih Qutailah ataupun Qatilah. Qatilah, almarhum Qatilah, Qutailah bin Abdul Uzza. Geucre peurumoh lé Abu Bakar, pakon? Menolak Islam. Mak Asma nyan. Abu Bakar na dua boh peurumoh geuh, saboh nan Qutailah ataupun Qatilah, saboh teuk Ummi Ruman, lahé Aisyah inan. Nyang bak Qutailah nyan lahé Abdullah sidroe, lahé Asma sidroe, ya, Asma nyoe. Bak Ummi Ruman lahé Abdurrahman dan Aisyah, peurumoh Nabi. Nyang bak Aisyah nyoe, Ummi Ruman nyoe, mualaf, tamah Islam, ikot lakoe. Adapun Qutailah nyoe mak Asma, geutulak Islam. Aneuk-aneuk nyan mandum Islam. Tok mak nyan lagée nyan tamong. Ureuëng wakah nyang phon, maka jih geucre. Nyang peureulée peugah, Asma nyoe trok mak geuh nyang keu Islam nyoe, kafé musyrik. Geupeugah bak Nabi, "Kiban cara ya Rasulullah, trok mak lôn sementara nyang kafé musyrik?" Hubungkan dia keu Nabi. Tetap terima. Dalam saboh riwayat, "Kiban cara ya Rasulullah, ulôn bi keu bukon geulakée?" Jok ju. Hanya ka bi dua aré, jok. Walaupun gobnyan kafé musyrik. Ya. Nyan ka keurabat ni. Hai mak. Cuma beda aliran saja, ka beda agama. Walaupun beda, apabila trok rumoh, terimalah dia. Hubungkan dengan dia. Nyang keuneuk. Walau sama-sama muslim. Trok ma di rumoh, tayue woe gampông. Bèk dui na ureueng gara-gara droe ka peurumoh kabu, ureueng geude. Kafé geuteurimong di Rasulullah. Nyan keunan. Geucre lé Abu Bakar kana Geutem damai Islam. Berarti Asma ngon Aisyah saboh ayah laén mak. Adapun mak Aisyah, Ummi Rumah geutem keu Abu Bakar. Nah, jadi inti jih, jangankan tapeugah keurabat geutanyoe ureuëng nyang Islam, walaupun kafé musyrik sekalipun, beda cara. Bila ka jak rumoh, di Islam kan. Kadang-kadang beutôi beda agama ngon jih. Lah baik, lah baik, iya kan segala macam. Ada jih bèk pengaruh dengan itu ke ideologi, ya. Contoh jih. Karena ia di Asma nyoe, geusampai geutem Rasulullah. Apakah saya hubungkan dengan dia, ya Rasulullah? Hubungkan. Apakah saya beri Rasulullah? Berikan dia. Nah, kau juga mangat. Hadis muttafaqun alaih. Ittifaq seluruh ulama. Nyambung kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu 'alal masakin sadaqatun wa 'ala zirrahim sintani." Bermula sedekah atas orang miskin itu, yaitu dibalas pahalanya itu dengan satu sedekah, dan sedekah atas kerabat itu dibalas dengan dua pahala sedekah. Tameuseudeukah, tajok that keu geubalah 10, nyang nan seudeukah teutap saboh. Tameuseudeukah saboh, saboh sinan ni. Tameuseudeukah saboh. Cuma geubalah 10 boh. Nyan apabila tajok keu ureuëng gasien, tajok keu ureuëng gasien nyang keurabat, tameuseudeukah saboh, lagée tameuseudeukah dua boh. Hubong surah kan? Nyan dum rayeuk pahala tameuseudeukah keupada keurabat. Keutimbang ureuëng-ureuëng nyang laén nyang kon keurabat, tapi gasien, tajok meuseudeukah keu ureuëng nyan. Geubalah satu, seudeukah satu jih. Kon balasan daripada wujud seudeukah. Nyoe balasan daripada wujud seudeukah 10. Nyoe inti seudeukah nyan. Adapun tajok keu keurabat teuh dua. Nyan ban luar biasa. Kadang na mabit geutanyoe gasien. Daripada tajok keu ureuëng gasien laén, leubeh gét tajok keu. Tetapi meunyoe na ureuëng gasien lam rumoh, jok di. Jok di. Nyoe inti jih bila tabandingkan pahala, rayeuk that keudeh. Tanyoe na pak cik di rumoh, kadang-kadang ka adoe ateueh seupupu sampoe rumoh geutanyoe. Hai mi bleue, bèk takheun, hai bèk, mantong, keunong lah jak keurija. Bèk keu meunan. Watèe ka geusinggah harta lé Allah Taala, bèk keu meunan. Kadang hai dua mita bilék keurija hai. Tajak baju nyoe pana berkah. Badan si uroe nyoe, 12 gombang. Nyan nyang pahala rayeuk. Masalah jih, urusan jih ngon Allah Taala. Urusan tanyoe meuseudeukah. Teuntang jih masalah beu-o meuta rezeki, nyan urusan jih. Kamoe kan? Nyang inti jih, tameuseudeukah keupada fakir miskin geubalah satu, tameuseudeukah keupada keurabat tanyoe dua. Nyan bah. Sampai deuk saudara geutanyoe. Nah, kadang-kadang itu kon, ya, ka mangat lagèe éh roh ikèh, pemuda péng kan. Nah. Kadang-kadang geupeusinggah geutanyoe, pakon le meutamah rezeki laju geutanyoe. Waktu ring tajok keu jih. Ya Allah, adoe seupupu droe cukup kaya, ya Allah, hana pri jok péng keu lôn. Dilipat gandakan rezeki geuh nyan, ya Allah. Na teupeu jih meudoa itu. Na ipeugah geutanyoe. Nah. Tapi Allah geuteupeue geutanyoe. Meulipat-lipat rezeki geutanyoe, tapi geutanyoe. Ayo that keu. Kan, doa jih geuteurimong. Doa mak geutanyoe geuteurimong lé Allah Taala. Doa abu. Kalau dendai doa geutanyoe. Le dong rezeki puak wak geuteurimong doa lôn ka. Doa geutanyoe wai dapeuet, mulangét hana geupeuet Allah Taala. Tapi mak geutanyoe pasti geuteurimong doa. Aneuk lôn lam rantô, ya Allah. Neupeumudah rezeki, ya Allah. Neujaga jih. Na peugah bak geutanyoe meudoa, nyak peumeudoa ureueng meunan. Hana. Ureueng syiek hana peugah bak geutanyoe. Geutanyoe nyang teubi embong pada mak itu. Kadang-kadang geupeungeut geutanyoe. Keuleubun kah. Ya, nyang ureueng syiek nyan. Dan syedara geutanyoe, meunan cit ureueng-ureueng gasien laén, beda parameh. Memang dikeue jih hana meudoa, tapi di seumayang, jileueng jaroe lagèe. Saboh umpang geuh dapeuet ya, ngon lôn ya Allah. Lipat gandakan rezeki nyan, ya Allah. Malaikat, ubena malaikat meudoa mandum, ya Allah, neubalah rezeki ureueng nyan. Breuh nyang ka geujok keupada ureueng gasien jih, cepat neubalah, ya Allah. Doa malaikat. Gohlom na ahli seudeukah bangkrot. Nyang na ahli seudeukah makin kaya, nyan le. Ahli seudeukah. Gohlom na tadi. Ya, tambah kan? Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Walamma arada Abu Talhata ayyatasaddaqa biha'it." Dan tatkala berkehendak Abu Talhah bahwa ia bersedekah dengan kebun yang ada baginya, adalah ia sangat gemar akan dia, karena mengamalkan dengan firman Allah Ta'ala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Tiada mencapai kamu akan kebajikan hingga kamu belanjakan barang yang kamu cinta akan dia. Maka berkatalah Abu Talhah, "Ya Rasulullah, kebunku itu sedekah di dalam jalan sabilillah dan bagi segala fakir dan miskin." Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dan wajiblah pahala bagimu, maka engkau bahagikan akan dia pada segala kerabatmu." Nyan kata. Jadi Abu Talhah di gobnyan na keubon saboh, cukup sayang keubon nyan. Keubon kurma, Abu Talhah. Tapi watée geuingat firman Allah Taala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqun mimma tuhibbun." Gohlom mencapai kebajikan nyang cukup jroh bagi geutanyoe, sigohlom geutanyoe meuseudeukah peue nyang tasayang. Peue nyang tasayang, gohlom seudeukah. Nyan barô hayeue. Sehingga geujaweueb Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe keubon nyoe rencana lôn pulo seudeukah keupada perang sabil, seudeukah keupada fakir dan miskin." Ya Rasulullah, na nyang hayeue lom keu Rasulullah. Meunyoe lagée nyan tapeulaku, wajiblah pahala bagi engkau. Tetapi bagikanlah segala itu kepada kerabatmu. Karena leubeh hayeue lom pahala. Geujeuet peugah watée tapuwoe seudeukah, tapuwoe keu beulanja u rumoh, meuleubèhi tameuseudeukah keupada perang sabil, laju nafakah peurumoh. Geujeuet han niet, han jeuet kriet keupada peurumoh dan aneuk. Pahala jih leubeh rayeuk daripada tameuseudeukah keupada peue-peue nyang laén, ya. Meunyoe nyan tapeulaku keu Rasulullah, wajiblah pahala bagimu. Tetapi bahagikanlah akan dia itu bagi segala kerabat. Keudeh leubeh hayeue lom pahala. Ya, sesuatu nyang geutanyoe cinta, kemudian tameuseudeukah geutanyoe, baru geutanyoe mencapai kepada kebajikan nyang cukup hayeue. Ya, sesuatu cukup galak. Lagée Abdullah bin Umar. Toh nyang galak kok, yuk, yuk, jak rumoh, main bereh Abdullah cukup lagak. Neuduek, jak, jak, jak. Padahai cukup sayang katanya kan. Cukup sayang keu benda nyan. Tapi karena na galak ureueng laén katanya, geujok ju. Nyan dah pun dah. Nama na suatu bagian cukup galak kok geujok. Itu dijok. Bereh lagi sang nyan, nyan heran pun. Nyan sang nyan na wudu kan. Untuk dia tak ada untuk. Nyoe dekat nyan aku. Meulakée. Meulakée kadang dapat hang laju. Nyan beurangkat dak mak baroe satu meulakée. Watée jikheun dak mak droe kudrok, wallah macam mana? Eh? Udah haram. Kiban? Nah. Jadi na ngon lôn sidroe jameun di dayah, geupeugah kupi keu nyan. Peugah kupi lôn sapu-sapu ngon nyan. Ureueng lôn teupeu peugah kupi kan. Geugadôh meunan kan. Dong kalon kupi kan. Hana peue kalon na dong guna guli. Keumalô. Jangankan droeneuh kupi nyoe, abu trok hana bi. Mau dah lagée. Teukeudi abu geuteubiet lagée na kupi 20 sukon. Hana, pulom droeneuh. Tapi lôn jeuet lôn pun pakai mana. 20 sukon. Tapi kira tak ada. Nyang bang kutaukit bahasa betul. Jadi apa lagée ni? Nyan tu, meunan di kedai. Nyan mak lah berusaha tu, ya, hana kupi. Geupeugah hana lé, pulom droe, hana geupeugah meunan. Ma, geupeugah. Itu meunan. Sesuatu memang sulit ni, sulit. Sesuatu yang takasih cukup sulit dalam sedekah. Tapi yang paling le pahala adalah dalam sedekah katanya. Para sahabat-sahabat lagée nyan. Apabila na sesuatu menyebabkan kepada hana khusyuk keu seumayang katanya, sedekah. Adapun na sesuatu nyang galak gob tapi ureueng geubi, seumayang, gajok ju. Sabab ureuëng nyan hana lé pike keu hareuta ureuëng nyan. Nyang na lam pikeran peue nyang geupeugah Nabi, barangkasoe nyang lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, akan sapat ngon lôn singoh lam syeuruga. Nyang keu nyan pike. Itu ureuëng beureumeuntan. Brat, brat masalah. Jangankan moto, ban moto dah lakée kalau dia. Ya kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus sadaqah ala zirrahimil kasyihi." Bermula yang terlebih afdal sedekah itu, yaitu sedekah atas kerabat yang bersakitan hati dengan dia. Toh kerabat, tajok pahala, tajok sedekah kerabat, cukup jai pahala. Dibandingkan meuneulikot, apabila tajok fakir miskin dapat satu sedekah, tajok kerabat dua. Nyang paleng le lom di antara kerabat, sedekah le pahala, kerabat nyang sakét até geutanyoe. Cukup hana mai geutanyoe, keunong geutanyoe. Jih ka zin, tapi dah mai u kana tengok kaya. Cit geutanyoe ataupun kumuen-kumuen geutanyoe meuheuek, geutanyoe ka kaya. Tapi jih dengki keupada geutanyoe, hana mai u jih. Yang bersakitan hati dengan dia. Nyang keunong iba, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Kurang. Tang. Kena berubah gompang dan rezeki. Nyang peuduek jinan. Walaupun nyang boi ibu-ibu, peuduek jinan. Peudeng kai gelah keunan. Nyang tu tetek maku ngon bu nyang ini. Anu ke ibu. Dua uroe kuneng na mata, ka bajée beuh beureuman. Meuitu ka na karabat jih, walaupun hana jih tamong rumoh, kana benci keu dia. Keunan paling le pahala gitu. Ya. Itu kon nyan cukup glak, tapeugah bak peurumoh tapeugah. Keudeh bak indah. Hana mi oke. Itu salah cara. Karena mau iblih bacut dia. Hana, kadang-kadang meumurusan dak idak keudroe deuh, ayu bagoe. Kaba breuh ju keunoe, nyang ka tamong bèk keunoe. Kadang meunan itu. Walaupun kaya dong buka, di luwa kadang dia. Apa tu breuh jinan? Breuh jawab. Dah tamong. Breuh ka peuduek jinan. Ya ikah bèk ka tamong. Keu dayah menji. Nyang nyan, lhèe uroe ka deuk nyan jicok. Ureueng laén ka deuh jicok. Mupu 25 teuma ada. Mungkin lagèe saboh kursi bak Allah Taala lam neuraka ini. Na kursi saboh Allah neuraka. Nyang kaya. Bukanlah silaturahim. Kadang-kadang na aduen tanyoe ataupun syedara tanyoe kaya. Itu lagèe bandum. Nyoe peulakèe meuhan. Nyoe ka padum ka 15 goe peulakèe meuhan. Tapi hana peulakèe. Peulakèe bagoe tapi teunak beutôi. Kah adoe, kah seupupu, kah cék. Kayu ureueng dua hari. Kan. Kumu ni rumoh ka deuh. Tajeuet lakèe walaupun duit tu han jibi. Tapi tajeuet. Nyoe goe? Atra baroe goe dong ka bayeue. Kui goe. Ora bang bang. Walaupun na syara model nyan, tapi tajeuet. Nyang mana? Kan? Dan geutanyoe watèe tajok pih, han ho laén ru, lampang ru dulu nyan. Hana luwa. Pakon? Karena nyan syedara tanyoe. Tapreh pembalasan Allah tu. Cru-cru lagèe guru ié lagèe dia ada tanyoe. Nyoe nyan ikhlas tanyoe. Sampai watèe tajok hana ikhlas. Nah, kan ba, kan? Kan pikiran mana? Ite, sampai pula ite. Nyang baroe ban moto ku itop lagi. Itu urang lagi. Kadang-kadang dengki nyan ka hana teuh. Awai sama dua tu. Nyoe, ngon droe. Sama raja. Berutung kaya ngon. Nyan ka timbul ji. Nyan ka berusaha kaya ngon droe. Teungoh hai buka rumoh. Nyan. Itu sakét ju dia. Padahai, alhamdulillah, ya Allah, ngon lôn kana moto, kana pat, kamoe cukup mangat. Mangka hana mungken peue dieng dewa peue jeuem. Keunan bak rumoh jih. Ai, peue rencana jak, paléng mungken lagèe nyan sabe. Tapi watèe sigoe, ai, oh ya, na pat ék. Ai dikée jak beuh hana geudapat, jak tueng. Wab seunang até tanyoe. Meunyoe glak tu, tajak keudroe geudapat inan. Ai, keureumeun tanyoe. Seunang até nyoe, rumoh raya, wah, alhamdulillah ya Allah. Rumoh ngon droe. Dak tajak mangat asoe. Hana nang siplôh, man siplôh gasien. Pajan bèrèh. Hai droe keunoe kunèng mata, ikèe lhèe uroe, ka baru dua. Gohlom pih tapeugah kunèng mata, iji tapak-tapak ka kunèng. Karena gasien mandum. Tapi nyoe kaya sebagian, huköm salah. Nyoe salah peugah lôn, huköm salah. Keumbreut tenang, nyoe pak cok gombang. Keumangat. Nyang tak benci-benci keu Lheueh kaya, hu droe jih. Nyang beutôi jih. Awai doang jih mak kaya, hai jih lé. Sidroe hana paih tiep lé, ada pulo dudoe ngon droe kan mangat. Tak bèk ka bangot, tak ka lé. Nyang beutôi jih lé. Tapi dah jih meunoe nyang brok-brok. Ha, kan? Bacut tu. Dan lagi kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, itulah makna sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul fadaili an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman zalamaka." Yang terlebih afdal daripada segala yang afdal itu bahwa engkau perhubungkan seseorang yang memutuskan akan dikau, dan engkau beri akan orang yang menegahkan akan dikau, dan engkau maafkan akan orang yang menganiaya akan dikau. Hadis di likot, "Afdalus sadaqah ala zirrahim al-kasihi," terlebih afdal itu sedekah kepada kerabat yang sakét até kepada geutanyoe. Jadi likot, nyan keuh makna geupeugah lé Imam Ghazali, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likot, "Afdalul fadail an tasila man qata'aka, wa tu'tiya man haramaka, wa tasfaha amman zalamaka." Geutanyoe sambung seafdal-afdal daripada yang afdal, geutasambong ureuëng-ureuëng nyang ka putôh, geutasambongkan silaturahmi, jika putôh nyoe. Hana meu dayah, keunan tajak. Sampai jih ka putôh silaturahmi, keunan putôh. Ah, jeuet lah ka putôh. Ka beureh, dikée pih lagée nyan. Di antara yang afdal, yang terlebih afdal daripada segala yang afdal, bagi peugah di antara göt na leubeh göt. Nyoe mandum göt, nyang paleng göt hubungkan tali silaturahmi dengan ureuëng nyang ka putôh. Kata boh, yang kedua, engkau beri akan orang yang menegahkan akan dikau. Keusoe tajok, ureuëng nyang hana galak geutanyoe. Jika si, meu dan nyoe, nyang keunan tajok. Cukup jai bala. Peugah le bala. Jih hana meu dan nyoe, tapi tajok jok katanya. Kebanyakan ureuëng nyang meu hana jok lé. Tapi dak jok. Peugah kana jipeuduek. Kaji beurangkai aneuk jih. Na di peue ayah jih beungéh keunoe hana? Aneuk jih kon peureulée baju bu, nyang keunan tajok. Nyang keulhée, maafkanlah ureuëng-ureuëng nyang menzalimi akan ikau. Fitnah, dihina geutanyoe, karena jipoh geutanyoe. Wah. Nyan nyang afdal daripada nyang terafdal. Nyan meunan Nabi, nyang terlebih afdal daripada segala-segala yang afdal. Hubungkan silaturahmi dengan ureuëng nyang ka putôh, berikan akan orang menegahkan dikau, maafkanlah ureuëng-ureuëng yang menganiaya akan engkau. Ya, itu betul. Nah, pertanyaan? Cit takalon kiban hajat. Lam seudeukah nyoe kiban hajat. Meunyoe jameun pakon inoe tameuseudeukah makanan keupada, karena hajat paleng nyan. Seukri tameuseudeukah péng, hai teuma bloe. Geuyue pakon sampai jakeuet fitrah ka na. Geutanyoe yue boh peue nyang tapajoh. Bèk geuyue péng. Karena paleng butuh nyan. Malam raya pat na bloe jameun-jameun. Nyoe jinoe uroe raya buka keudè kan. Nyang paleng butuh, takalon si muhtaj nyan, nyang meuhajat nyan putra jih nyang butuh. Takalon sang butuh péng, ka lhèe-lhèe uroe keuneuk raya, hana bajèe péng nyoe, taba péng. Taeu kadang-kadang na breueh pih hana, taba breueh. Putra jih sigoe butuh. Mandua butuh, mandua na jih. Nyoe pat na breueh dua aneuk untuk malam raya, insya Allah. Nyoe jih gaséh na iba fitrah-fitrah keu jih kan. Nyoe pat na seudeukah baju leubeh, na leubeh rezeki oleh Allah. Siap. Cukup nikmat udép. Tipu sagai bèk na lam pikeran teuh, harta nyang tamita nyan ka tatanyong lom. Beusinggah lé Allah Taala bak tanyoe ka tatanyong lom. Mak tanyoe pih na, adoe tanyoe pih na harta. Syedara geutanyoe, tetangga geutanyoe na inan bacut. Hana geupeugah lé Allah Taala. Watèe tajok, peue tajok meunan-meunan, na geubalah pahala lé Allah Taala. Tajok meunan-meunan. Watèe geuyue jok lé Allah Taala keudroe, na peubalasan cukup luar biasa. Leubeh-leubeh tajok pada karabat. Bèk salah paham dia. Kita tajok-jok keu jih, mangat-mangat tham dia, jih duek keudroe. Salah pike dia. Jih duek pahala geutanyoe, pahala jih. Jih mai duek. Tayang tak breueh keu jih, meujungkat-jungkat geubalah lé Allah Taala pada geutanyoe. Urusan jih duek. Masalah jih duek hana mita rezeki, lagèe haba peugah beuna. Urusan jih ngon Allah Taala. Apakah hana ka nafkahkan aneuk dalam peurumoh? Urusan jih. Masalah geutanyoe, na pahala tajok keu jih. Keupeue mikir ngon koi deh? Beuna kan? Ulôn ka kunèng mata nam lhèe uroe kan? Beda eu sang peunyakét kunèng. Kon peunyakét kunèng. Hana bu. Nyoe peunyakét kunèng, ukèe-ukèe kunèng. Nyoe keu mata tok. Na lôn ngon lôn jameun, ngon lôn. Lôn dong hinan bak Keumeusjid Agong watèe gohlom jih lagèe nyan. Brat itu. Ureueng sukon lôn, ureueng sukon nyoe gak kai teuma. Sukon gak kai. Siap itu angkot. Biar baju buru. Bèk, bèk neukheun bèk. Mata droe ka kunèng, ka kunèng. Lam angkot di kalon mata dia kunèng. Berarti ka deuk. Hana pat semangat. Wéh takalon suasana ureueng ka pijuek meunan hana meu'oh ban hi ka, berarti hana keunong bu. Entak jih bulan. Pikir pula ini. Bèk dipikir jih beu ka nyoe nyan hana urusan laén. Urusan geutanyoe, ya Allah, ku indak beuh jih ikhlas. Keunan rezeki neubi droe. Nyang balah Allah Taala ureueng laén. Ha, na pertanyaan lom? Kadang tajok keu keurabat geutanyoe, nyoe untuk modal. Kira pahala. Kadang idong hana tajok seudeukah lagèe nyan, ngat udép lah. Nyoe pat péng 50 juta, udép-udép jih. Nyan na pahala sideh. Pahala seudeukah. Dukeu na peugah le peukara-peukara keubajikan-keubajikan geutanyoe, nyang kira keupada beuseudeukah. Oke, Pak? Cuba. Kok bèk keureuléng lé tanyong. Hai geutanyoe pih kon keu lagèe nyan. Di ureueng jok lom lagèe kon bèk beuna, kon beuna tasareng di tanyoe. Nah, bèk siuroe beuna siuroe leueng lah. Kiban, Bang, meunan nak jaweueb lah. Alhamdulillah, barang tu. Kiban, Abu Zaid? Jok keu geutanyoe. Hana masalah. Hana hol. Geutanyoe takhauri keu hol lemak ada meuseue. Tameuseudeukah niet taniet khauri nyoe keupada keupada mak tanyoe. Lôn sie leumo ya Allah saboh, lôn khauri lôn hôi di gampông, leubeh-leubeh na aneuk yatim sidroe dua, pahala jih keupada mak lôn ya Allah. Di ureueng gampông jieu geutanyoe kadang-kadang jih peureulèe meuseudeukah. Nyan seudeukah jih ka pahala jih. Meuseudeukah geutanyoe tu kan? Barang seudeukah. Nyan nyang salah. Geutanyoe dong seudeukah jih juga. Nah, beda tulak dia. Cok, cok. Ha? Cok ju na. Tacok ju, alhamdulillah. Apabila geutanyoe hana that butuh, kita jok keu aneuk yatim. Terima-terima ju. Kadang ikhlas hana jok geutanyoe. Ulom syara geutanyoe. Nah, jadi ukeue nyoe bèk tanti tanyoe kan. Ukeue neupeugah, walaupun kepada ureueng kaya tajok sekalipun, tetap geukira seudeukah. Beda pahala sagai. Tajok ureueng gasien agak brat baju. Gasien keurabat tamah lom pahala dia. Nah, ureueng kaya, dia kaya. Kita peugah hori. Kai jak, kai bang blok geutanyoe. Cok ju geutanyoe. Ui, itoe ka le that sai, itoe ka hana peureulèe nyan. Seudeukah ulèe lom. Meunan gurèe nyoe bèk lé. Ha? Tulak seudeukah, tulak seudeukah makruh. Tapi meunyoe takheun lagèe ureueng nyang jok ulèe kaméng keunan deungon cerita nyan kan? Jok ulèe kaméng, pana ulèe kaméng saboh cukup mangat tu rumah. Nyoe perlu pula ya. Di sampéng rumoh droe pun nyan, brat that butuh keunan pana ba. Oh, jadi dua keunan, keliling-keliling, teubuka nyan lom. Maka hak nyan di kaméng nyan. Nyang terakhir, sai sampéng rumoh droe butuh tanyoe. Teubuka tanyoe lé ureueng tanyoe. Inti jih boleh peugah, tulak peugah bae. Kadang igok kai niet, inak jok geutanyoe. Umah aku buat, jadi kan jok lé. Dah kajok kan, hana pupuk, hana payah. Jeuet tapeugah. Ah, jeuet tapeugah. Nyoe kon lôn tulak seudeukah. Sifat dah deh leubeh butuh lom. Rak deh kana, bang. Nyoe keudroe. Nyan keudeh ka lheueh. Bahkan awai blah deh cuba. Nyoe keudroe. Ha. Ah, meunyoe dah keudeh kan jeuet. Nyoe ilôn alhamdulillah na rezeki Allah Taala. Dah deh ni. Ha. Pintu watèe kalon, bukan keunoe sabe, bukan benci dikeji kan? Ikheun lé seudeukah, neucok laju tapi neujok iroe. Hana masalah. Nah, keunan nyang beutôi lé lôn, kan? Lagèe Aisyah. Aisyah trok sidroe sahabat 180 dirham seudeukah. Jok keu pèng Aisyah. Na tulak hana. Siapa rumah? Geuhôi jariah geuh nyan, geucok lam saboh, kacok tabeusi saboh basa geuh nyan. Geucok péng 180 dirham nyan geupeuduek lam tabeusi nyan. Geuhôi ju ureueng laén. Ai, habéh péng. Geucok-geucok hana tulak péng. Nyang meunan kajeuet kheun bèk lôn peurumoh Rasulullah, kajeuet kheun. Tapi di ureueng na pahala ijok geuh nyan. Tapi geuh nyan, habéh salurkan laén. Begitu seupôt keuneuk buka puasa, meusti neuk tampéng lé. Kheun budak geuh nyan, "Kenapa dia kajeuet neucok ulôn 1 dirham ngon neupeugöt neupeulisi kamoe?" Maka hana peuingat. Dua teuntang meuseudeukah. Nyan ban hana yö keu hareuta ureueng nyan. Hana yö keu habéh hareuta. Hana teuingat singoh pajoh, hana. Meunan kon keubeuna, di kon na geuyue bacut kan. Nah, hemat. Retak geutanyoe. Nah, eh. Ha, tajok göt lah. Beutôi. Seudeukah ateueh seudeukah. Tapike meunoe kadang-kadang salah pike. Pak laju hana pun, pike 10 ribèe, ban 100. Kodok mantong lah. Tapike nyoe sang 10, nyoe roh hana butuh. 10. Ban taploh 200, sang ka butuh. 200. Ureueng seumayang kan? Ha, Ha, tacok jeuet. Ha, tulak beutôi. Takheun nyoe jok keu laén lom tuyang. Bèk tulak mentah-mentah meunan. Weueh gob jok. Tujuan jih jok tanyoe, imseudeukah lom jinek pahala keupada ureueng chik tanyoe. Karena kai seumayang ureueng nyan jinek untuk ureueng chik tanyoe, untuk tabalah ata nyan tameuseudeukah lé geutanyoe keupada ureueng nyan, pahala jih taniet keupada ureueng chik tanyoe. Bèk tatulak mentah-mentah. Ha, meunan. Jadi, nyoe ka lôn cok nyang, tapi lôn jok pulang keu droeneuh. Kadang-kadang jipakèk lah untuk droe lom. Hana masalah. Beusama-sama mangat lah. Bèk sampai, "Mai lôn seudeukah droe, udit that." Bèk sampai meunan. Bèk sampai jeuet keu fitnah gitu. Lagèe ureueng jok makanan, "Mai jok makanan, hai cok makanan droe, peue hana mangat." Cok ju lé. Ha, nampak lagèe bak tanyoe di, bak tanyoe lagèe. Bak tanyoe pada palong lagèe. Ladôm kadang-kadang hana lakèe. Lheueh seumayang, peue hana lagèe baroe. Hana lé. Kan? Hana lé nyoe. Hai tajak bak kubu, jeuet tapeugleh kubu, kan? Ha, bah. Nah, itu watèe meuninggai geuh nyan ka hana buet, keucuali meuninggai dikeue tanyoe. Kadang-kadang keue-keue tanyoe meuninggai, geucap syahadah hana buet tanyoe. Ya kan? Hana buet tanyoe, wallahu a'lam. Karena nyan mak syedara teuh, tajak kubu tapeugleh tu kan. Ha, untuk pun doa kadang-kadang kan nyan kon ureueng Islam. Bukan doa. Ya Allah, bri seulamat iman. Seulamat iman ka meuti. Watèe udép, ya Allah, neubri keu ureueng chik ataupun adoe-adoe keurabat-keurabat lôn. Beulagèe lôn, ya Allah. Beudalam agama droe. Peugah leubeh dayah beulagèe. Jadi, nyoe ka lam kubu. Tapi geutanyoe bèk brok sangka cit, kadang-kadang na tobat geuh nyan sigohlom. Geukheun Imam Maliki, Imam Malik, banyak Imam Hanafi, Imam Hanafi, kebanyakan ureueng putôh iman sisat maté. Memang jih Islam. Tateupeue jih putôh iman watèe keuneuk maté. Aduh. Keujeuet na sidroe ureueng jameun. Sidroe ureueng, aneuk muda, ubena desya ka lheueh keureujakan lé jih, tapi watèe keuneuk maté, ilakèe Quran saboh jak beuet. Quran nyan watèe masa udép, jangankan jibeuet, meujeuet eu tan. Meuliba lé. Begitu jih keuneuk maté, jibeuet Al-Quran faseh. Ilakèe pinggang ija patéh barô, ilakèe limbô ija patéh barô, yue cok Quran bak mak, jibeuet jeuet. Geujeuet kheun ureueng tausiah watèe jih maté, meunyoe uroe nyoe ureueng droen duga lôn tamong syeuruga kana lôn neupuja lé ulama. Sang bak taeu jih sang lôn keunan. Nasib geutanyoe keuteuntuan jih watèe sakratul maut. Le that ureueng iman. Nyang keu nyan tameudoa bak Allah Taala. Cukup ya di tanyoe. Beuseulamat iman dan Islam geutanyoe. Islam nyang ka geupasoe lam tuboh geutanyoe, iman nyang ka na lam tuboh, beuseulamat sampai nyawöng teusuet dalam tuboh geutanyoe, bèk sampai teusuet iman-iman. Dan meulakèe pudon bulong, abah adoh ureueng tuan nyan. Kon karena malem, kon karena jawat, kan hana. Gleh até dan meulakèe bak Allah Taala, iman Islam geutanyoe beuseulamat sampai akhé. Nyang keu nyan tajaga beutôi. Keu jikoh hayeue Syekh Bargisa. Kita ada deh. Syekh Balam. Subang singèt donya miréng. Nyan duek malém. Tapi ujong bu, diuk kadang idong hana bersyukur nikmat Allah Taala. Nikmat iman nyang ka geupasoe dalam tuboh hana bersyukur. Nikmat Islam nyang ka geujok hana bersyukur. Kadang-kadang na taseumayang, boh, hana bersyukur. Na ileumèe beu tu, kasok. Hana bersyukur. Kaya bacut, boh, hana bersyukur. Nyan nikmat Allah. Nikmat paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nyan tameulakèe bak Allah beuseulamat geutanyoe dari jinoe sampai geutanyoe sakratul maut, bèk sampai nyan teusuet. Harta nyang ka tinggai jicok lé waréh, rumoh jicok lé ureueng laén, aneuk ijaga lé gob, Rumoh icok lé gob, dan meulakée iman bék sampai jicok lé Iblih. Nyan. Hana guna kaya. Hana guna ibadah takeureuja cukup jrat. Jinoe, tapi lahé akhé hana guna. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله. Akhé daripada geutanyoe teubiet daripada donya, tateumé ucap kata-kata la ilaha illallah. Beuseulamat iman geutanyoe. Peue droeneuh peue lôn sama tameudoa geutanyoe. Lagée nyoe geutanyoe taduek hinoe beujroh teuh, watée uroe kiamat juga beujroh teuh, beuseulamat teuh. Meunan, ha? Meunan buku. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل صلاتنا صلاة مقبولة ولا تجعل صلاتنا صلاة مردودا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.